Jadi, ko ambo agiah tanam ka diri awak, untuak pondasi di dalam diri. Yang corona tu, Pak, ndak pandai manga-manga gitu doh. Ko indak, Dek? Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang ditahan di lantai, yang disingkok di atok, yang dipaga di dindiang, yang ambo hormati, insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah, sekarang bulan yang mulia, bulan yang penuh ampunan, bulan yang penuh rahmat, bulan yang penuh perlepasan, ndak lamo lai akan pai maninggan awak. Batua? Seandainyo orang yang tahu dengan bulan ko, Pak, orang yang tahu dengan isi bulan Ramadan, nyo manangih di malam tu mah. Di malam akhir-akhir Ramadan ko, manangih nyo mah. Dia tu, karano nyo tahu apo-apo yang barisi di dalam bulan Ramadan. Bulan-bulan di luar bulan Ramadan, banyak doso apa? Doso bagelimang doso, bagelimang maksiat, doso lakuan, doso muluik, doso paruik, doso tangan, doso mato, doso talingo, doso kaki. Seluruhnyo tu di bulan Ramadan, umaik Nabi Muhammad dibarasiahan dek Allah Subhanahu wa Taala. Mako rugilah urang-urang tu yang manyio-nyioan bulan Ramadan. Lai iduiknyo tapi bulan Ramadan nyo sio-sioan, dak tantu nyo tah ka dapek bulan Ramadan bisuak. Jadi itu di bulan Ramadan, bulan yang mulia penuh ampunan, jan kito sio-sioan. Apolagi kito kini lah di akhir-akhir Ramadan. Seandainyo umatku tahu, kato Rasulullah, kemuliaan-kemuliaan di bulan Ramadan tu, mungkin seluruh umaik ambo ko mintak tiok bulan tu, bulan Ramadan tu sadolah tu mah. Kok nyo tahu? Pi kok nyo ndak tahu, bulan Ramadan tibo, karuik kaniangnyo. Alah ka puaso lo, den ndak dapek makan-makan kalua, ndak dapek marokok-rokok kalua. Dia ado, dia ndak tahu nyo tu mah, Pak. Dia indak tahu. Jadi, yang bulan Ramadan tu, bulan yang mulia kini ko, ado kemuliaan di dalamnyo tu Allah agiah. Banyak kemuliaan. Bahkan amalan sunnah wak lakuan, Pak, di bulan Ramadan, pahalonyo samo takah amalan wajib. Tu amalan sunnah, Pak. Jadi, a kemuliaannyo, salah satunyo adalah di bulan Ramadan tu Al-Quran diturunkan, 17 Ramadan. Itu pertamo kali Al-Quran ko diturunkan. Yang Al-Quran ko, ibu bapak, mukjizat Nabi awak paliang gadang iko. Banyak nabi-nabi mukjizatnyo, Nabi Muhammad tu paliang banyak mukjizatnyo. Kalau tibo di urang ulama-ulama atau urang-urang alim yang sangat wali-wali Allah, itu namonyo kiramaik. Kalau tibo di Nabi, itu namonyo mukjizat. Mukjizat. Kok tibo takah awak-awak ko namonyo i'anah namonyo. Banyak mukjizat Nabi ko. Kalau tibo di urang-urang alim, kiramaik. Kalau tibo di Nabi, mukjizat namonyo. Jadi, mukjizat Nabi paliang gadang, Pak, Al-Quran ko nampak di awak taruih nah, tapi wak antah iyo antah tidak je modelnyo. Ya tu? Ha, jadi, Pak, Al-Quran ko diturunan 17 Ramadan. 6.660 ayat di dalam sadonyo. 6.666 ayat dalam sadonyo. 114 surek. Ka jadi tompangan kito, dipakai iduik, ditompang mati tu mah. Ka siko sandi awak sadoalah tu mah. Sandi awak, imam awak, Al-Quran tu, Pak. Apo masalah iduik awak, Pak? Adolah Al-Quran baliak awak, cari dalam Quran, ndak tahu, tanyo ka urang yang paham jo Al-Quran. Insya Allah, taubek saluruah apo sakik awak. Jadi, turunnyo di ma? Apo ayat partamo kali turun? Turunnyo itu di Gua Hira. Apo partamo ayat kali turun? Yaitu Iqra. Surah Al-Iqra. Ah, kato Nabi, Nabi sedang tahanus di dalam tu, Pak. Kironyo tibo malaikat Jibril. Salamo 40 taun ndak pernah basobok mukhaluak takah tu doh. Sobok di dalam gua tu dek Nabi. Ah, mangaretek Nabi. Malaikat Jibril yang soboknyo mangaretek Nabi. Apolagi kok batamu jo malaikat mauik. Apolagi kok basobok jo malaikat mauik. Oh, tapi basobok nak basobok, nak buah nak basobok, pasti basobok tu lah. Pasti basobok. Jadi, a kecek malaikat Jibril kapado Nabi, "Ya Muhammad, iqra." A cek Nabi, "La aqra'u." Dak pandai ambo mambaco tu. Nabi awak memang dak pandai tulih baco. Yang Nabi Muhammad memang dak pandai tulih baco. Nabi ummi, Nabi yang dak pandai tulih baco. Batua takah itu, seandainya Nabi tu pandai tulih baco, dikato urang Nabi tu yang mangkarang-karang Al-Quran ko. Jadi Nabi tu dak pandai tulih baco. Iqra tigo kali malaikat Jibril manyuruah. Sudah tu ndak jo pandai doh, kato Nabi. Dipaguik dek malaikat Jibril, makin mangaretek. Takah tu bana ayat partamo kali turun. Firman Allah tu partamo kali turun ka Nabi awak. Sudah tu lah dibaco surah lah, "Ya Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Baru pandai Nabi awak mambaco. "Ya, wahai Muhammad, baco dengan manyabuik namo Tuhan engkau yang manjadian." Siko kito ambiak pahamnyo. Tadi Nabi kito disuruah mambaco Iqra sajo, ndak bisa nyo mambaco doh, katonyo. Tapi seandainyo lah disuruah, "Sabuik jo namo Tuhan engkau, Muhammad," baru bisa Nabi kito. Nah, jaleh doh, jaleh. Jadi, Pak, yang Muhammad ko adalah mukaluak. Yang Nabi Muhammad mukaluak. Jadi, yang Nabi Muhammad tu ndak bisa manga-manga doh, kandak jo tu. Jadi, ko ambo agiah tanam ka diri awak, untuak pondasi di dalam diri. Yang corona tu, Pak, ndak pandai manga-manga ge tu doh. Ko indak dek Tuhan, tu jawabannyo dalam Quran. Itu pondasi di dalam awak. Pondasi di, ndak pandai manga-manga ge doh, ko indak dek Tuhan. Yang Muhammad tu ndak pandai manga-manga doh, ko indak bismi rabbikal ladzi khalaq, ko indak dek Tuhan. Pakailah pondasi itu dek awak. Jan sampai awak takuik ka mukaluak balabiah-labiahan, ilang kapado Tuhan. Tu nan banyak kini. Takuik ka mukaluak bakalabiahan, ilang yang Khaliknyo, yang manjadian Tuhan. Nyo, iyo tu, Bang. Kan yakin, Bang? Ya. Corona tu pandai manga-manga, yo ndak? Ko indak dek Tuhan. Yakin? Yakin. Ko indak, kurang keyakinan ka Tuhan. Kontan kanai je nyo. Jadi, Bang, ko ambo maagiah ibaraik, katiko di nagari Makkah, buruang ababil tibo, mahajar tentara-tentara Abraha, urang kafir Quraisy yang ka maancuan Makkah. Allah manyuruah buruang ababil maangkuik batu-batu kareke dari narako, ketek batu tu. Diangkuik tiok-tiok buruang tu tigo batu. Di paruahnyo ciek, di kakinyo duo. Yang batu tu lah ado namo urang nan ka kanai tu. Nan elok-elok ndak kanai doh. Yang ndak ado namo di batu tu, ndak kanai doh dek batu tu katiko di Raja Abraha, katiko Ka'bah ka diancuan dek pasukan Raja Abraha. Dijatuahan, batu tu pai mancari urang tu nasuak. Jadi, yang corona ko, ko ndak ado surekan garih amak di situ. Ndak ado surekan garih apak di situ, ndak ka kanai ge tu doh. Yakinlah. Tapi kok ado tulisan di sinan tu, ado garih di situ, ka ma ka lockdown, Pak, dapek dinyo tu mah. Itu lockdown. Ah, ka ma ka lockdown mah dikaja tu mah. Yakinlah tu. Takah tu lah ambo tanaman pondasi di dalam awak, awak jo Tuhan. Awak jo, inti bana mukaluak ndak bisa manga-manga doh, Pak, kok indak jo Tuhan. Jadi, dek kito ahli sunnah wal jamaah, iyo kito pakailah, seandainyo paham ahli sunnah wal jamaah, disuruah kito pakai masker, pakai masker ndak baa. Takah tu lah paham ahli sunnah wal jamaah. Tapi jan sampai ilang Khalik dek makhluk. Jan sampai takuik ka mukaluak malabiahi kapado Tuhan. Kok ado garih awak di sinan, ka manga awak dapek dek nyo tu mah. Sebab garih awak ado di sinan ditulih Allah. Di sinan lah awak pakai kada dan kadar baiak, kadar buruk. Ah, dapek di awak nan elok, ah, dapek di awak nan rancak. Itu dari Allah, tarimo tu. Tu urang saparono iman. Ibu, bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, takah tu Al-Quran ko turun. Iqra Muhammad, bismi rabbikal ladzi khalaq. Baco Muhammad, jo Tuhan engkau. Apak ndak ka bisa manga-manga doh kok indak jo Tuhan. Sumbayang tu ndak ka bisa ge Pak doh kok indak dek Tuhan. Yakinlah awak. Tapi kok taraso apak nan sumbayang, taraso awak nan sumbayang yo, Pak, kanai awak. Ka? Taraso awak nan sumbayang tu, Pak, kontan mau mangatokan awak kanai. Jadi awak sumbayang tu dek ado? Dek Allah. La haula wala quwata illa billah. Ndak ado dayo jo upayo ambo kok indak kekuatan dari Allah. Ndak ado manga-manga, ndak ado apo-apo. Ayat aku, ayat Allah, ayat Tuhan sandirinyo. Dek karano ayat Allah mangko iduik aku, kok ayat pulang ka Allah, mati anggoto tubuah aku. Samak aku, samak Allah, samak Tuhan sandirinyo. Dek karano samak Allah, mangko mandanga talingo ko. Kok samak tadi diangkek dek Allah, pakak talingo ko mah. Basar aku, basar Allah, basar Tuhan sandirinyo. Dek karano basar Allah, mangko mancaliak incek mato ko. Kok basar tadi pulang ka Allah, buto mato. Kalam aku, kalam Allah, kalam Tuhan sandirinyo. Dek karano kalam Allah, mangko mangecek muluik awak. Kok kalam baliak ka Allah, bisu urang tu jadinyo. Kudaraik aku, kudaraik Allah, kudaraik Tuhan sandirinyo. Dek karano kudaraik Allah, mako mangarak anggoto tubuah aku. Kok kudaraik pulang ka Allah, lamah anggoto tubuah. Iradaik aku, iradaik Allah, iradaik Tuhan sandirinyo. Dek karano iradaik Allah, mangko bakandak awak. Kok iradaik pulang ka Allah, dak do kandak-kandak, dak titiak salero awak lai tu. Artinyo itu tu sipaik ma'ani. Sipaik Tuhan di diri awak ado tujuah, yaitu sipaik ma'ani. Dek sipaik ma'ani tu lah mangko bisa awak takah ko kini. Kok sipaik tu diambiak dek Allah, punyo inyo, nyo ndak pandai awak manga-manga. Paham tu? Ha, jadi, yang pado hakikaiknyo, urang yang arif samparano buto mangko manampak, samparano mati mangko nyo bagarak, samparano lumpuah mangko bajajak. Jadi, wak pandai mancaliak tu, Pak, ndak dek mato ge sabana tu doh. Tu etiket tu ka dalam tu. Awak pandai mandanga tu ndak dek talingo ge tu doh. Ado yang aluih di dalamnyo tu sipaik tu. Sipaik Tuhan di dalam. Kok iyo dek mato wak bisa mancaliak, kok iyo dek kaki wak bisa bajalan, caliaklah urang mati. Ado bakaki? Ado. Ado nyo bamato. Tapi batua sia yang maantannyo ka kubua? Dek a tu, nan sipaik tadi tu lah pulang. Pisahanlah diri awak takah. Sabalun urangnyo maambiak, labiah rancak kito pulangan dulu. Jan maraso nan awak. Lai jaleh tu, Mak? Oh, induak-induak nan tu, "Oh, kok ndak di den, ndak makan kau doh, ko. Oh, kok ndak di den, kok ndak di den." Ndak buliah awak nyo takah. Kalau urang mangaji, ndak buliah nyo. Lai jaleh tu, Mak? Tu. Jadi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Sudah Nabi narimo tu, Pak, turun Nabi dari gua tu, pulang nyo ka tampek bininyo, inyo mangaretek jo baru. Sakik Nabi sudah. Takah tu bana payah partamo kali turunnyo kalam Allah tu. Mako dari itu, jan awak sio-sioan Al-Quran.